Fyrsti leikurinn IPV Valur, Eyjamenn hafa verið á miklu skriði, ég spá í 2-0 sigri Eyjamanna á heimavelli. IFH, skagamenn aðeins hikstað að undanförnu, ég held að FH-ingar vinni 3-0. KR Grindavík, þetta verður öruggur KR sigur 3-0 einni í Frostaskjólinu. Keflavík Selfoss, þetta svolítið tryggir leikur. Ég spá í jafntefli 1-1 í Keflavík. Stjarnan fram, Stjarnan vinnur 2-1. Og síðasta leikurinn Fylkir Breiðablik, Blikar vinna Fylki 2-0 á útivelli. Já, þetta svolítið erfið umferð, mikið að þarna, spennandi leiki IPV Valur í Eyjum. Þarna held ég að Eyjamenn sé að fara að taka 2-1 heimasigur og væntanlega mun Tryggvi nokkuð Guðmundsson setja mark og í spóðiðan gera það beint úr aukaspynnu. IFA, þarna væntanlega stórleikur umferðarinnar. Þarna held ég að FA sé að fara með svolítið afgerandi hætti að negla sér í hreinræktaða toppbaráttu og skilja þá IA svolítið eftir. Taka þarna 2-0 sigur upp á Skaga því miður fyrir Akurnesinga. KR Grindavík þarna á sunnudeginum. Þetta gæti orðið erfiður leikur fyrir KR. Ég held að það var ekki mörk í þessum leik. Gæti þú verið að hafa gróflega rangt fyrir mér. En 1-0 sigur á KR og að sjálfsögðu skorar þriðji fyrirliði KR-inga. Sjálfskipaður Kjartan Henry Finnbogason. Og Keflavík Selfoss, þarna Selfoss að fara að taka nokkuð óvæntan útisigur. 2-1 Selfoss sigur. Stjarnan og Fram, þetta eru eins og oft áður sömu lið og mætast í bikarnum að fara að mætast þarna rauð og ég held að Stjarnan vinnur þennan leik en Fram tekur bikarleikinn. 2-0 fyrir Stjörnunni og Fylkir Breiðablik. Þarna Fylkir að fara að taka 1-0 heima á sigur. Þannig að þetta, ef þið viljið fara að leggja eitthvað undir á Bet365 eða eitthvað hlux, að þá gerir þetta nákvæmlega svona. IPV Valur, Eyjamenn eru komin á skriði í deildinni og þeir eru ekkert að fara að klúra þessum leik. Þeir vinna þetta 2-0, Tryggvi Guðmundsson bæði. IFH, Skagafélagið hefur verið að hyggsta á undanförnu, en ég held að þeir ná í stig. Á móti FH þeir ná í stig, það verður bara jafntefli á Skaganum, 1-1. KR Grindavík, KR tekur þetta nokkuð örugglega 3-1. Keflavík Selfoss, Selfyssingar hafa verið að hyggsta mikið undanförnu, en ég held að þeir komast aftur á beinu brautina þarna og vinni 2-1. Stjarnan Fram, Framarar hafa verið í miklu basli en fengu sjálfsagt eftir sigur í bikarnum í vikunni, en ég held að þeir náu sem ekki að sigra í Garðabænum og Stjarnan vinnur 2-0. Fylkir Breiðablik, þetta verður jafntefli í lautinni, 1-1. Er það verið ekkert láta á markaskorun Eyjamanna í Eyjum þegar vinna Val 3-0, heldur haldið hreinu áfram. FH-ingar taka Eyjamenn, nei taka hérna Skagamenn bara, nú hafa það. Fallnir sko, hátta því. FH vinnur IA nokkuð auðvitað á Skaganum, vil að segja 2-0, svolít sigur. KR vinnur Grindavík 2-1, svona nokkuð erfiðanleik. Keflavík Selfoss gerir jafntefli 1-1. Stjarnan vinnur Fram 1-0 og Breiðablikunni Fylki 1-3 í Árbænum og þið vitið að orminn eru lög en það var ég með 5 af 6 rétta síðast. Það er IPV Valur, þar verður sigur Eyjamanna. Eyjamenn taka það samfarandi. IPV Valur, hann fer 3-1 fyrir IPV. Næsti leikur IFH, það verður hörkuleikur 2-2 jafntefli. KR Grindavík, þar eru við að sjá 3-0 líklega fyrir KR. Keflavík Selfoss, það er líka hörkuleikur, jafntefli slíkt á honum, en ég held að Keflavík að taka þetta 2-1. Og Stjarnan Fram, það er líka hörkuleikur eins og þeir flestir eru hérna. En þar held ég að Stjarnan hafi betur á teppinu 2-0 og að lokum að Fylki Breiðablik og þar verður hérna Blika sigur 2-0. We'll be right back.